Yeah, but nobody was amused by what Kanye said, but the internet was amused by what his muse said. I mean, I was Josh Safdie's muse when he wrote Uncut Gems. Right. Now, if she was Ye's muse, how come we ain't holding her accountable? That's a good question. Mm-hmm. I tell you why we're not holding her accountable. Why? Because we don't want to hear her say this again. Uncut Gems. Right. Uncut Gems. Right. Uncut Gems. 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 Uncut G